Wala? Ano lang? Hindi naman. Wala yan. So, wala natin. Kaya naman na boy. 2 hours later. Ayos! Suabe. Ayos na. Parang kinagulungan ako. Ha? Hindi kalbo. Kapal pa nga eh. 5 minutes later. Sino mo doon? Suabe no? Ipisan pa natin dito. Mahabol yan. Hindi kitang pera mamaya. Sandaan o. 200. Pa yan o. Tagyan yan. Hindi, habulin ko. Habulin ko yan. Kaya ko habulin yan. 1 eternity later. Hindi mo sasalamin.